I adore you. Lyrics written and told by Slađa Ćurić. From the west I feel a cool breeze. The waves are still asleep. On the sky a bright star sparkles like your eyes. Soon it will dawn. I see your footsteps on the moonlit sand. In the air, your fragrance is still lingering behind. I follow your path. I worship the sand you walked on. I fell in love with the sky that put the stars in your eyes. You are the sunshine in my heart. You are my moonlight that lights the dark path. You are the only one that takes away my blues. I adore you. Obožavam te. Stihove napisala i govori Slađa Ćurić. Sa zapada osjećam svježi povjetarac. Valovi još uvijek spavaju. Na nebu sjajna zvijezda blista kao tvoje oči. Uskoro će svanuti. Vidim tvoje stope na pijesku obasjanom mjesečinom. U zraku je ostao tvoj miris. Slijedim mu trag. Obožavam pijesak kojim si hodao. Zaljubila sam se u nebo koje je stavilo zvijezde u tvoje oči. Ti si sunce u mom srcu. Ti si moja mjesečina što osvjetljava tamne staze. Ti si jedini koji odnosi moje tuge. Obožavam te.